Tam sim no lawv tej zaum lawv tham haum lawm na, lawv yuav npaj tso ntawd na. Npaj siab saib na, saib yuav nrau zoo li cas, lawv kuj tso nyiaj ntau kawg nkaus na. Yuav tso ntawd na, neeg kuj tuaj saib coob kawg nkaus thiab na. Me nyuam zos tsawg tsawg xwb ces tuaj li no ces yeej yog coob kawg nkaus. Yuav npaj tso lawm na. Txog li, Ntsuj Vaj tus twb yeej tau pav. Txawj li. Tam sim no lawv cab nyuj los lawm ntag na, saib saib seb yuav zoo li cas na, seb yuav nrau zoo li cas na. Tso kiag. Tso lawm ntag na, npaj siab saib na. Tsis paub tias kub ua li cas li lawm. Npaj siab saib lawm, xyov yog ua li cas li lawm. Saib na, zoo nkaus kub hle tod na. Hais tias mas koj tim os. Lawv tus ntau ntshav tas yawg, tus nram khov tas. Thaij tso rau na. Tsis raug li, tais kiag, tais kiag. Ncaim dab kiag. Noj lawm, noj lawm yawg yawg. Nrau tsis txhob li. Thaj luv yog, thaj luv tau xwb. Hle kiag tus thaub laus, tus thaub no. Txoj ntawd pliag koj sab sab thiab os, tus twb Txhob deb deb xwb. Sawv daws nrog tus yawm yij na. Tsis txhob yog. Tsis nrau ntawd na. Pob kub li. Lam quab tus yeej na. Lawv tus nrad ib sab kub nws hle lawm yom, ib sab kub hle lawm ces nws tej zaum mob nws ces nws tsis tau na. Ntawm no hle na, kub hle na. Neb hais tau tshav mas neb tus na, koj tsis txhais tes ntes nkaus. Pas haib a, ka thiab.